Aprangsi olasam karbi Youth and Students Union ahin pen karbi khe kaching hon la pen kache songa kardom na kache reklo kardom. Pini nilitum dak nogo along ri along dak nilitum olasam karbi Youth and Students Union atum prung saya me nilitum paman pon lo. Sipini nilitum prung saya me along kache parai pon ateng pen. Non nangkele ji Julai ciklo iklo tarik kri siarni dak nilitum isi karcho ame kepada ponji raso karcho ame kepada ponji lake karbi welfare autonomous council victory celebration po amen pen nilitum abangso karcho ame pada ponpo lapen abangso karcho ame long aja semet nilitum karcho ponji abang fulake baduta kalilo karbian long autonomous council ACEM mate rongkhang STLSC long MLA Dr. Tuliram Ronghang sir alangli leadership pen ajoksi ini karbi welfare autonomous council implementation no kasi alangli karbi tante karbi thoing long le dositami isibeta karbi po karbi anglong la pen di mahasau pen ang tan ke do district ner cap akarbi atuma phanta nangkaching hon pen labangso asai nangkapachun pithe pot alangli phanilitum manping chiping tung alangli phanilitum rowing tung alangli phanilitum district ner cap long ke do akarbi atuma thengno alangli phanilitum manping chiping tung archo ingtung apor sinilitum ni phai kri si arnia ban karcho me pada pon lo lapen ladang nilitum karcho kapada pon thuji ka chohang pon thuji lake non la kiram tang ningkan suri hinira engkoi rai si aningkan karbi mon samlam don ka chetok resim kang tangke ot song thok atoma phansita me nilitum dak karcho pada ponji kopia pot lo plotangte nilitum la karbi welfare autonomous council people nangji pu bangke karbi mon samlam don close number 3.6 along nangka chitok pipon thek nilituma phan naga ching hon pipon thek ajok alang lituma phan ta nilitum manping chiping tum na selang lituma phan ta me ka chupha pa pon po lapen aja semet dak district ner keblong ke do akar biatum kaching hon ne lapen man ke do ake hai Dr. Sarsing Ingtikathar CEM of Karbi Welfare Autonomous Council alang li phansita me alang li do de sang se pin pen karbi khe jone ka chipaduk district ner ke bakar dia phan nang kapang room lapen karbi welfare autonomous council ka pachun dia phana ken nang sot ke claim ke dam nang ji an alang li ka chipaduk pot nilitum alang li phan sita me haladak archo pon ji mate alang li phan sita me manping piponeng tung lapen ada ka chupha pon thuji nilitum dak jasemet bangke nilitum parents body ason thak thak lo karbi cultural society tiripia me lapen karbi lamet ame tiripia me ame pura pen kongchun bang atuma pansita me nilitum ka chupha pada ponji lapen nilitum district tine long pen sita me nilitum langdam nang ada Kamrup lapen Morigao Ojai Nogao Kachar Golaghat Biswanath Lokhimpur along akarbi sita me district tin pen sita me la bangso karcho arnim nang chetong dunji lapen ke ongdung amonit nilitum bangsuri hini sose akar biatum ching rumsi haladak la bangso karcho me pada ponpo lapen la bangso arnia bangke nilitum kemang lor kisung lor pen bangke Dr. Tuliram Ronghang saraphan alangli kechipaduk alangli leadership pen ajoinisi ini la soang deng nangkili mate kichun lo nilitum kachi hoklong kachi parok kalong seradak pen purki molong la bangso asai nangkitok pipot alangli panilitum non sitame churulo lapen mokarcho ji mate kerang jilang arni sitame alangli pankai kita nilitum churu verji hoyalong ke doakar biatuma purki mo pharalong kai kita seradak pensi Dr. Tuliram Ronghang saramen doverji pu pensi pini nilitum lam the chepeklang pon lo lapen nilitum dak pini sitame district ner cap akar bi youth satum district committee tin pen sitame president secretary nang chetong donito lapen central committee tum deklo kerang jilang apora hot district ner cap long ke doakar biatum kisung ke boy ku pipi ma koson se nilitum kacerap tum thekjima lapen koson se nilitum kapang room ka chingri pen la district ner keblong ke dokar bitum phan ka phan pon thekjima lahai hui puthak RD pipon se pini prung sa ame long ka ching ki ka chethan RD pipon eklo ko bang thu